Please. I didn't know that the owner is the who gets when a biker destroys himself in his woods, man. So now, from now on, I will always crash in someone's forest so I get the money. Računao sam da vam vaše dosta sajtano. Ja ti si izračunao, jeste šel pa dan sve. Kurva, almost. Motherfucking Johnny is so slow, he killed my hands, man. I can't ride like this. Stao sam. Škola mi je zategnil glava. Ovo moram predstaviti. Živ. Živio! Ko se pa ljudko teče iz voza? Okay. Gledaj, ni pot, javna pot ne dorišče. Javna pot je pa tam. Že je, naprej sem pa tam. Tukaj sta se zdaj preganala gor. Veš pa je bilo blisto stalal. Ja, vem. Drugač smo že sam prečkali. Gledaj, se s tem motorjem sploh voziti ne smeš.
Imaš za to na brnkah isto, za take motorje pa potke? Se ta je drugače registriran. To je vse lik. Ampak po teh poteh se ne smeš voziti, sploh pa ne po vozni vlakah. Sam tista, ki je zaričala, da sem videl. Ne. S temi motorji se tukaj ne smeš voziti. Ja, mislim, tisti, ki gre lahko avto, gre lahko tudi motor, ne, sam to je. Ne, pa ne gre, pa ni. Najbolj se pol znake se tako. Je tudi znake tam dol. Kaj, polna usta, pa kao je. Do kmetije je javna pot. In iz zune kmetije je pol na cesto pridete, ja to. Okay. To gor, po teh vlakah, Ja, dobro, ne vem, kje ste videli, potem se voziti. vsak ima svoj užitek. Ne gre se za užitek, gre za pravila. Ja. Kdo nosi odgovornost, če si tam na gori sesuješ? Koga? Če se sesuješ gor, kdo nosi odgovornost? Ne, se ne gre. Lastnik poti, lastnik površine. Dobro, pa ne se tak, da ne drugim v tem delu se znam. V glavno, Ne moreš se kar voziti, jaz se ne vozim po tvojem motorišču, ne vem, začnemo se. Ne, se je stekal. Zdaj, če si rekel, da se nam odšli več klas, se pravi drugič smo. To pot, zdaj se znovu. Greva lahko to smer. Pa greš čez Robnik, pa veš. Ja. Zdaj, če imaš tak motor, da se to da, ni nujno, da se lahko posod peleš. Mislim se, pa ne bi lih ti pogasil, gledal, da bi kaj uničil, a ne? Ne, danes greste sam. Ne, lej, sej čist prav, sej... Ja, pa nisi vedel. Ne. Ne. Ne, pejta sam, pač objavta, da tlele ni poti. Ja, prav. To je važno, ne? Ne, se pravi, enkrat sem prav klepas, zato da gremo zdaj tudi. No, ampak... Gor po vlakah, zakaj mi ne da tukaj dol spodaj te vlake zaprl? Ne poznam, se pravi Če se bo nekomu kaj naredil, da je on odgovoren. Kje je to? Tukaj spodaj dol so ene vlake tudi. Če se tudi prehanjajo. Ja, sej enkrat, lih takrat, edinkrat, ko sem bil, smo šli lih tle gor, pa tamle smo prišli, pa pol naprej, pa čez hrib. No, lejte, se upravičujem, upam, da nismo dneva pokvarali. Ti si dneva pokvaril, meni ne, in kad si ga sam s tebi, to je problem. Ne bom, že to klet o tem, da... Nismo na glavo, no. No, lep dan. Lejte se. Živ. Zgodal. Mission failed. We'll get them next time. Motel! 1 meter, ej! Ja, vem, ja. Par meni je tudi bilo zmer tako. Getting deeper in the frame. I see your face, I feel the pain, but you chose the path I follow. No. Pička. Jo. KTM, why do I have starter? Oh dear, we are in trouble. A to je tak hila perfukena, ali kaj? Korba videl sprot, če ti rečem, da greva še kje, pa greva dam. Izračunal sem, da bova še dosti ajkano. Ja, ti si izračunal, jaz bi šel pa dam zdaj. Hvala, bi mogla biti vodka, ne? Ja, poznam jaz te tvoje. Tleš, koliko mi teče, stari. Ja, kolikrat sem ti rekel, da sem jeni več vrtove. A jebo mu mater, daj se nager malo.
to gledam in tle gor, ne, če sem